Mae Llywodraeth Cymru yn mynd i cael rheolaeth lwyr dros gronfa newydd fydd yn disodli grantiau Ewropeaidd ar ôl Brexit. Mae disgwyl cyhoeddiad yn San Steffan cyn bo hir ynglyn â manylion y gronfa, ond mae angytuno dros bwy ddylai bod yn gyfrifol amdani. Yn ôl y ceidwadwyr, mae'r Blaid Lafur yng Nghymru wedi methu manteisio ar y biliynau o bunnau sydd wedi dod o Frwsel dros yr 20 mlynedd diwetha. Mwy gan Daniel Davies. Ymhell o Frwsel, San Steffan a Chaerdydd, mae'r elusen Bartneriaeth Awyr Agored wedi creu dros 500 o swyddi a hyfforddi dros 4,000 o wirfoddolwyr. Ond fe fyddai wedi bod yn anodd iawn sefydlu ei hunan a llwyddo heb arian o Ewrop. I mi, mae'r bydd mwyaf o'r arian Ewrop wedi mynd tuag at y trydydd sector lle maen nhw'n gweithio efo unigolion i helpu nhw i fewn i gwaith, i helpu gwella ffitrwydd iechyd, helpu nhw i gwirfoddoli yn y chymunedau lleol a falle. So i ni, dyna lle mae'r bydd mawr wedi bod. A yn aml, tydi'r cyhoedd ddim yn gweld hynny lle. Fel sawl ardal arall o Gymru, cafodd canol tre Glynebwy ei hadfywio drwy gymorth cronfeydd yr Undeb Ewropeaidd. Serch hynny, pleidleisio o blaid Brexit nath mwyafrif o etholwyr ardal Blaenau Gwent. Cronfa Brydeinig newydd fydd yn cymryd lle grantiau Ewropeaidd yn y dyfodol, a heddi fe ddwedodd Llywodraeth Cymru sut yma nhw am i'r arian gael ei wario o hyn ymlaen. Ac y mae gwleidyddion yng Nghaerdydd, nid Llundain, ddylai fod yn gyfrifol am y cannoedd o filiynau all fod ar gael bob blwyddyn. Ond a ydyn nhw wedi gwneud y gorau o'i cyfleon ers dechrau datganoli. Yr holl arian sydd wedi wario ers troad y mileniwm, mae Gorllewin Cymru a'r cymoedd yn parhau i fod ymhlith yr ardaloedd tlota yn Ewrop sydd wedi ei goleuon goch ar y map. Mae'n gategori sy'n cynnwys nifer o lefydd yn ne a dwyrain yr Undeb Ewropeaidd, a phetai Brexit heb ddigwydd yna byddai rhannau helaeth o Gymru dal i fod yn un ohonyn nhw. Wel, mae Llywodraeth Cymru wedi methu y defnyddio pres Ewropeaidd i gyflawni newid yng Nghymru dros 20 mlynedd. Mae Brexit yn rhoi cyfle i ni i ailgychwyn datblygu rhanbarthol ledled Cymru, felly mae angen ni rhoi rôl cryfach i gymunedau dros Cymru mewn system newydd yn y dyfodol. Mae disgwyl i Lywodraeth Prydain ddatgelu manylion y Gronfa Ffyniant Gyffredin a phwy fydd yn ei rheoli cyn diwedd y mis. Mae'n ofid i'r mudiadau a'r sefydliadau a'r cwmnïau sydd wedi bod yn manteisio ar hyn. Dylsyn ni fod wedi clywed hyn fisoedd yn ôl, fel bod parhad yn gallu digwydd o un cynllun y llall lle mae'r cynllun newydd yn gallu cario ymlaen fel petai. Ond dyw hynny ddim wedi bod yn bosib yn anffodus oherwydd yr oedi ar ran Llywodraeth yn San Steffan. Dyn ni dal ddim yn gwybod beth yw'r derlun a mae llai na 100% o ddwrnodau cyn bod y cyfnod yn dod i ben. Adeiladu economi gref yw'r nod. Arian Ewropeaidd sydd wedi helpu'r prosiect yma i ddysgu sgiliau i bobl ger Abertawe. Ond wedi Brexit, a fyddwn ni'n dilyn cynllun sydd wedi ei chreu yng Nghymru neu yn San Steffan.